For today's video, may nakuha na naman kaming malapad na isda. Tsaka sa mga hindi nakakilala, ito pala yung tampal puki na isda. Tampal puki. Puti sa kabila. Sa kabila, itim. Tampal puki guys. Tapos ito, ano to? Mamsa. Bilong-bilong. Tapos meron pang isa guys. Yan, mahaba. Tapos meron pa guys. Yellowfin. Guys. Ano, grabe. Maski sa asang may ano. Tampal po guys.